Nuummi sisoqartunut majuartaat ukiortaap kinguninngua ammartoq tallimanngorneq maajip aallaqqaataani naggataamik ammavoq. Nuummi majuartaat suliffeqarfimmit imminut pigisumit sisoqarfinnit ingerlanneqarpoq. Quassussuarmilu majuartaatip saniatigut sisoqarfiit isumagisaat tassaapput sisoraatinik oqalaniuttartunut illarnit aammalu Nuussuarmi majuartaateeraq. Ukioq manna sisoqarfinni pissutsit pisarnermit allaanerupput. Tassami sutortarfik cafeteria corona pissutigalugu matoqqavoq aammalu sisoqarfiit illutaanni pequsuersartarfinni aammalu sisoraatinik attartortarfimmi majuartaammillu atuinissamut pisiniartarfiusumi inuit isersimasinnaasut killeqarput. Taamaakkaluartoq majuartaammik atuisut ukiunut siuliinut sanilliullugit allannguuteqangaarsimarpasinngillat. Atorluarneqarpoq, nalinginnaasumik atuisut amerlapput, ukiut siuliini naleqqiullugu ikinnerunngillat. Meeqqat inersimasut utoqqaallu tamarmik atuisuupput maani sisoqarfinni. Taava tassani majuartaatiinnaanngilaq kisianni aamma arpaffiit Nuussuarmi majuartaat taavalu snescooterit illoqarfimminngaanniit maanga aqqutaat taakku suliarisarpagut taakku atorneqartarput ulluinnarni. Marsip qiteqqunnerani timersortarfiit timigissartarfiillu matoqqasut qanittumi aatsaat killilimmik ammaqqipput. Eqqaaneqareersutut sisoqarfiit illutaanni isersimasinnaasut killeqaraluartut taamaattoq sisoqqanneq ingerlaannarpoq. Tassa taakku timersortarfiit naluttarfillu matoqqaneranni sisoqarfiit ammaannarnikuuvoq, kisianni malittarisassat immikkuullarissut malillugit. Taanna atorluarneqarpoq assut aamma arpaffiit illoqarfimmi. Taakku atorluarneqarput, malugivarput. Taassuma nalaani qanoruna, allanik periarfissakinnerunerani inuit silamiinnerupput taamatut malugivarput. Qujanartumik manna aamma taamatut atorluarneqarpoq sisoqarfiit. Sisoqarfinni majuartaat ammasarnerma nalaani inuppassuaqartarpoq. Sisoqartartut peqatigiiffii marluiusut sapaatip akunneranut arlaleriarlutik sungiusartarput. Taakkulu saniatigut aliikkutaralugu sisoqartartut majuartaammiittarlutik. Qanormita meeqqanut inersimasunullu agguataarsimappat? Taakkua assigiipajaarput tassami, imatut kisitsisaatiginngilagut kisianni meeqqat amerlapput aamma ulluinnarni akeqannginnami liftimi atuineq. Kisianni agguaqatigiissillugu inersimasut meeqqallu aamma assigiipajaarput atuisut. Maanna majuartaatip matulernerani aputip aakkiartornera qanoq malunnartigisimava piffissami kingullermi? Tassa piffissaq kingulleq aapallappoq aput, sila kiatsikkami malunnartumik. Taava kiatsinnerani aput aakkiartupallappoq. Massakkut una sapaatip akunnera kingulleq ammavugut taava maajiminngaanniit matoqqajallalissavugut ukioqqinnissaata tungaanut. Suu. Maniitsumi angerlarsimaffik Neriussaaq utoqqarnut innarluutilinnullu angerlarsimaffiusoq coronavirusi peqqutigalugu qaammatip missaani matoqqatinneqarluni aprilip 21-ani ammaqqippoq. Matoqqatitsinerallu ima aallartissimavoq. Avataaniit takkuttartut taakku unitsinneqarput. Tassami Nuummut corona anguppallammat unitsinneqarput taavalu utoqqaat samminerulerlutigit uagut. Taanna sammisassaartitsinermi sammisassartagaat innarlerpallaarnikuunngillat taamaaginnarput. Angerlarsimaqqusaaneq, aneeqqusaannginneq timip aalititsinissaanik aamma pisariaqartitsivoq, tassanilu eqaarsaartitsisartoq pingaaruteqarpoq. Coronap nalaani matoqqanitsinni utoqqarnik illorsuup iluani eqaarsaartartunik aallussineruvunga. Ineqartumik pulallattaarlugit aalluttarpakka taakkua. Kristusip silarsuatsinniilersimaneratut. Najugaqartullu mattussimatitsisoqarnerata nalaani ilaquttaminnik maqaasisimapput. Maqaasinartartorujussuupput ilaquttat. Tassa paniga maqaasiuartarakku. Matoqqanera malunnarnermi maqaasinartoqarnermik taamaakkami. Ilaquttannguagut imaat issittaartuartut nakkaatittuartut. Soorunami isersimanerini oqaloqatigilaarlugit nuannertaqisoq aamma maqaasinarsimapput kisianni tassa qujanaqqutaa igalaakkut isigaluta imminut nipitulaartumik oqalusinnaatilaarluni taanna ajunngequtigaa. Matoqqasoqarneratalu nalaani utoqqaat akornanni ernumasoqartarsimavoq. Ilaatigut utoqqaat malunnarput ineeqqaminnulluunniit iseqqusiunnaarlutik. Ima killiliilaartut. Taanna malunnarpoq. Ernumanertaqalaarsimavoq. Ernumarpasipput aappi. Neriusaamili sammisaqartitsisarnerit ingerlaannarsimapput, utoqqaallu aliikkusersorneqarluartarsimapput. Utoqqaat sammisaqartinniarlugit tallimanngornikkuunerusoq immaqa qititsilaartarpagut sammisaqartillugit. Nipilersorfigalugu? Nipilersorfigalugit, ja. Aliikkutarisarsimassavaammi? Suu, aliikkutarisarpaat, qiimmallaatigisarpaat aamma. Aap, tamatsinnut attuivoq. Kisianni tassa qujanartumik isersimanitsinni sapinngisannguatsinni assersunnalleruusartarpugut. Suu, tamaani, maani arlaanni pinnguaruusaartarpugut, ulsinniinngikkaangatta naggatertarpugut. Tassa qiimanerput taannaaruusaartarpoq, qiimmassaanerit eqqaasittuartarpagut, tassami qiimanngikkutta nukissamik tunisinniajoratta taamaammat qiimmassaajuartarneq atugarivarput taanna. Pisortat malitassaminnik qasutereermata avataaniit iserfigineqarsinnaanngoramik utoqqaat iluarisimaarpaat. Aatulu panini iseqqaammat nuannaarsimaqaaq. Qujanartumik aamma kamisiu iserma nuannaartorujussuuvunga. Iluaallaqaaq. Iluallattorujussuuvoq sivikikkaluamik pulaartussannguagut isertittaalerlutik aammalu uagut anillittaalerluta paarineqarluarpugut aammalu ilaatigut maani inersuarmi aliikkusersuutinnguanik aammalu atuffinneqartarluta. Qujanartorujussuusoq tamakku. Malunnarpoq qiimanerulertut, iserlugit pulaffigalugit inuttai ammarneruleqqillutik qiimmapput. Qiimanaq nipinni qujallunga. Nersungarsinnaagakku kukkutiga. Suliffeqarfik Sirius Greenland aasaanerani ukiuuneranilu takornariartitsinermik misigisassarsiortitsinermillu ingerlataqartarpoq. Suliffeqarfiullu piginnittuata Bo Lengsip Sisimiuni Kangerlussuarmut aammalu Utimut aqqutigineqartartoq taamannariaqaluni ingerlavigisareerpaa. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaannut aqqusiniliortoqarnissaa pilersaarutaammat borgmesteri kommunimilu atorfilli ilaat peqatigalugit aqqusiniorfigineqartussaq angalaqataaffigeqqammerpaa. Oqaatigaalu aqqusinniassaq allatigut ingerlaveqartussaammat allaanerusumik misigisaqarfigisimallugu. Den rute, vi kørte, som ligger nord om Tasersuaq. Aqqutigisarput tassa Tasersuaq avannaqqullugu aqqusiniorfigineqartussaq uagut angallavigisartakkatsinniit allaanerulluinnarpoq. tatsit ungaqqullugit ingerlaveqarami. Portusuukkut ingerlagatta isikkivigilluinnartumut pivugut. Med fantastisk udsigt. Altså, det var en ny tur. Aqqut nutaarluinnaq, ingerlavik nutaarluinnaq. Aqqutigisartakkatsinniit isikkiviginnerujussuaq tupinnaannartumik, kusanartumik nunatalik assut takornariartitassaqqilluinnartoq. Et meget, meget stort potentiale set med turistmæssige øjne. Tamaanilu aqqusinniassap ilaa 400 meterit angullugit qatsitsigisumilluunnissaavoq. Allaat Tasersuup tungaanut qanilluni tupinnaannartumik isikkivigissoq. Qularnanngilarlu erseqqaritsillugu 100 kilometerit arlallit tikillugit isikkiveqarsinnaasoq tupinnaqaaq. Det er fantastisk. Bo Lings oqarpoq. Sirius Greenlandi Sisimiut timaatungaani ukiuunerani cykelertitsisarlunilu sisoraatini ujakkaartitsisarpoq. Boolu oqarpoq aqqusineqalerneratigut misigisassarsiorumasartut amerlinissaat ilimagilluinnarini misigisassanillu allanik aamma ineriartortitsisinnaalissallutik. Hvis man ser på verdensplan, så er cykelturisme, cykelindustri er meget, meget stort. Nunarsuaq tamaat isigalugu takornariartitsilluni cykelertitsisarneq annertoorujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Uagullu ukiuunerani cykelertitsinermik neqerooruteqartarpugut cykelip assakaasui silittut atorlugit. Aperineqartalereerpugullu qaqugumiik aasakkut cykelertitsisalissanersugut, qaqugulu allanisulli atortorissaarfiusunik neqerooruteqarsinnaalissanersugut. Aningaasarsiorfiusinnaasut eqqarsaatigalugit tassani eqqartorpagut takornariat sunngiffimmi sammisartakkaminnut akileerusussuseqartut. Og det må gerne være hårdt, men det må også gerne være luksuriøst. Det vil sige, de vil gerne betale for servicen undervejs. Sakkortuumik misigisaqarusuttut aammali inuulluataarfiulaarsinnaasunik atugassaqarusuttut, tassa pitsaasumik sullinneqarnissaminnut akileerusuttut. Tassalu taamaalilluta aasami ukiumilu cykelertitsisarnermik aammalu ATV-nik angalatitsinermik annertusaasinnaavugut. Aap, amerlasoorpassuarnik periarfissaqarpoq taagorneqarsinnaasorpassuarnik. Misigisassarsiorneq ataasiinnaatinnagu periarfissaqarpoq. Tatsini qajartortitsineq saniatigullu cykelertitsineq ila ineriartortitassarpassuaqarsinnaavugut. Vi kan blive ved med at udvikle. Bo Lings oqarpoq. Takornariartitsisarnerit misigisassarsiortitsisarnerillu amerlinerisigut unammilleqatigiinneq annertusissasoq Boop qularinngilaa, tamannali peqqinnartuuginnassasoq oqaatigalugu. Det er godt for os alle sammen. Det holder os skarpe, og det giver et bredere udbud. Qularnanngitsumik unammilleqatigiinneq annertunerulissaaq, tamannalu uagutsinnut ajunngiinnassaaq. Eqeersimaarnerutiliinnassavaatigut amerlanerusunillu neqerooruteqarsinnaalersilluta. Neqeroorutimmi assigiinngiiaartuaannarput, pisiumasullu nioqqutigineqartartut assigiinngissusiinut isiginiartarput, piumasatillu immikkoortissinnaasarlugit. Takorloorsinnaavarali nioqqutigineqarsinnaasut allat takkukkumaartut, uagut suliarisartakkatsinniit allaanerulluinnartut annertuunngortinneqarsinnaasullu. Men jeg kunne forestille mig, at der vil komme mange produkter, også som ligger helt uden for vores forretningsområde, men også som kan blive store. Bo Lings oqarpoq. Aammali oqaatigalugu aqqusinniortoqarpat kommunimuinnaanngitsoq aningaasarsiorfissatut iluaqutaasussaammat. Det bliver en økonomisk gevinst, ikke bare for Qeqqata Kommune, det bliver en økonomisk gevinst for Grønland, for turismen i Grønland. Aningaasarsiornermut iluaqutaassaaq Qeqqata Kommunianuinnaanngitsoq, Kalaallit Nunaannulli tamarmut, Kalaallit Nunaanni takornariartitsinermut, Qeqqata Kommuniani innuttaasunut, Kalaallit Nunaannilu innuttaasunut, aqqummillu tassannga atuujumaartussanut iluaqutaassaaq. Og for alle andre borgere i Grønland, som vælger at tage den tur. Bo Lings oqarpoq. Sapaatip akunnera 18-inngoraangat nunatsinni imigassamik atuinerup immikkut sammineqartarnera ukiorpaalussuarni ingerlanneqartareerpoq. Sapaatip akunnera 18-imimi siunertaapput aalakoornartulimmik imernermi ileqqut imeriaatsillu isiginiarneqarnissaat oqallisigineqarnissaallu. Ukiorpaalunni imigassamik atornerluisuusinnarluni aniguisimasoq Qasigiannguarmiu oqaluttuartilaassallugu pulaarpara. Imigassamik atuineq misileqqaarpara inuusuttunnguullunga. Anaanannguiarpunga. 17-iinnarnik ukioqarlunga meeqqiulerpunga. Tassa uillarnerma kingunilaannguaq imigassamik atornerluineq annertooq atugarilerpara. Meerannguakka iluamik paarissanagit, ilaquttanik paaritittarlugit. Uannut meeqqannullu aamma taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Ukiullu 10 sinnerlugit imerajuttunut inissisimasimanermini allaat meeqqani nerisassaarullugit aningaasaatini imigassamut atortarsimavai. Tassa 89-iminngaanniit 2001 tungaanut imigassamik atuisuuvunga. Imersimagaangama kanngusunneq, imersimanerma nalaani, silaarunnerma nalaani suuvunga. Taavalu miserratigerusunngilara meeqqanik nerisassanik susassaqartitsisannginneq. Aningaasat nungullugit, imigassamik atorsinnaallugit. Meeqqanut aamma sunniutilerujuuvoq taanna. Ukiorpaalussuarnilu tassa imigassaq imaaffigiuarsimavaalusooq. Nammineq misigissutsinik oqaasinnguisinnaannginnera. Anniaraangama imigassamik qimaasarlunga. Angerlarsimaffik aamma toqqissisimananngitsuuvoq. Kamaaffiuvoq. Annersaaffiuvoq. Uanga nammineq imminut nalilissaguma atuinerma nalaani naleqanngilanga, atorfissaqanngilanga, anaanaanerluttoq. Ajukkunneq, kanngusunneq. Aamma timikkut tarnikkullu annersagaanni tassani annertoorujussuarmik pigigakku. Taava saammarsaatitut annermik qimaaffigisarpara imigassaq. 2001-imilu tassa ukiut 19-it matuma siorna qinigassinneqarpoq Charlottep inuuneranut allannguilluinnartumik. 2001-imi isumaginnittoqarfimminngaanniit qinigassinneqarnikuuvunga. Meeqqatit imigassarluunniit. Soorunalimi qitornannguakka qinerpakka. Taamanikkut sorsoqaanga assorujorujussuaq imigassamik atuisorujorujuugama. Familiebehandlingeqqaarpunga sapaatip akunnera. Taava qaqiffikkusullunga isumaginnittoqarfimmut qinnuteqarnikuuvunga akuerisaallungalu. Qaqiffimmilu katsorsartinnera inuuneranik allanngortitserujussuarpoq. Peqqissiminngisaannarpunga qaqiffimmut qinnuteqarsimagama. Tassani ilinniarpara misigissutsima, anniaatima oqaasinngornissaat. Oqaluttuarigaangakku oqartarpunga naqqinneqqaarlunga. Misigisimasakka annernarnerpaat oqaasinngorsimanngisakka qaqiffimmi aqqutalugalugit paanngorlungalusooq suliarivakka. Qaqiffimmiissimanerminilu paasisimasani inuunerminut iluaqutigilerpai, tassami. Qaqiffimmiinninni ilinniarpara oqaasinnguineq, killiliisinnaaneq, annermik uannut aamma asaneq, uannut ataqqinissaq, uannut tatiginissaq. Taavalu qanoq misigiguma oqaasinnguisarnissaq. Atuiunnaarsimanerlu ullumikkumut iluarisimaaqaa? Iluarisimaaqaara. Atuiunnaarneq qanoq inuunermi pilluarnartigisoq. Aamma oqimaattoqarsinnaavoq kisianni taakku oqimaattut oqaasinngorlugit erniinnaq suliarisinnaapput imaluunniit oqaasinngueqatigilluni. Charlotte maanna innarluutillit najugaqatigiiffianni sulisuuvoq. Tassami atuiunnaarsimanerata kingunerilluarsimasaasa ilagaat ilinniagaqalersimagami. 17-imi ilinniarlunga aallartikkama isumaginninnermik ikiortitut. Ukiut kingulliit naammassivara. Oqarsinnaavunga ukioqqortusereeraluarlunga ilinniakkanik naammassinninnikuuvunga. Massakkullu inuunini pillugu qujamasunneq killiffigivaa? Ukioq manna ukiut 19-inngussuakka atuiunnaarnininngaanniit. Massakkut inuunera pillugu qujamasunneq, qujaneq, Guutimut qujaneq atugarisorujuara. Pilluarnareqaara inuuneq massakkut atugara. Massakkullu imigassamik atornerluisut qaangerusukkaluarlutik nikeriarneq ajuleqqasut kaammattorusuppai. Oqaasinnguineq annikitsunnguamik aallarniutigalugu iluaqutaasorujuuvoq. Qanoq pinerpoq, mattussimanartorujuusarami, inuit allat paasisinnaanngilaannga kanngusuppunga. Kisianni kanngunanngilaq. Alloriarnissaq Ikiortissarsiornissaq kanngunanngilaq. Inuunermi pitsaasumik ingerlariaqqissagaanni qaqiffik kanngunanngilaq. Uanga iluaqutigisimaqigakku kaammattuutigerusuinnarpara oqaasinnguineq, ikiortissarsiorneq taanna pingaarutilerujuuvoq. Ukiut 33 matuma siorna, tassa 1987-imi, Ilulissani neriniartarfik imerniartarfiutigisoq Naleraq Heidip anaanaaniit Liamiit ammarneqarpoq. Aallaqqaammut neriniartarfittut ingerlaqqaarpoq. Taava piffissap ingerlanerani nipilersorneq uani teqeqqunnguami aallartippoq, inunnguit marluk nikorfasinnaallutik. Heidi Jensenip angajoqqaavi soraarninngormata manna Heidip Aqqalunilu Karl Jakob 2014-imi ingerlatilerpaat. Naleqqamilu nipilersortoqartarnera pingaartilluinnarlugu. Nipilersorneq Ilulissani pingaaruteqarnermut, taanna malugalutigut, scene tamaani allinikuuvoq, 87-imi mikisuaraasinnarluni 89-imi scene bandinut naleqqussarlugu allinikuuvoq. Suli maannakkumut Naleraq neriniartarfittut aamma ingerlatsivoq. Uanili aallakaatitassiami nipilersorneq annertunerusumik sammissavarput. Naleqqami akunnerup naanerini kiisalu ilaatigut ulluinnarni nipilersornerit ingerlanneqartarput. Weekendi tamaasa nipilersortitsisarpugut. Taava Diskobugtimi nipilersortut atorluarneqartarput. Aamma Nuumminngaanniit, Uummannamiit, Upernavimminngaanniit aamma tikittoqartarpoq. Tassa ingerlarusaartillugit, inuit nuannarisaat malinniarsaralugit, kisianni aamma suna periarfissaanersoq apeqqutaalluni nipilersortitsisarpugut. Nunatta isorartunerujussuaq pissutaalluni ilaatigut nipilersoqatigiit tamakkiisumik inuttallit tikisinneqarneq ajorput. Taamaattorli Ilulissarmiut nipilersortartut atorluarneqarnerisigut erinarsortartut nuimasut tikisinneqarsinnaasarput. Tassa Kalaallit Nunaanni angallanneq taanna peqqutaalluni taamatut ingerlatitsisarpugut. Aamma Ilulissani nipilersortartut piginnaaneri pikkoriffigalugulu taamatut erinarsortuinnarmik tikititsillutik periarfissaavoq. Uani eqqaassuakka ilai, soorlu Enok Poulsen, Ulf Fleischer, Juaaka, arlaliupput, Rikka, Kimmernaq, tamakku ilagivaat tassa erinarsortuinnaallutik tikillutik taava Ilulissarmiunik ilalersorlutik. Scene taava tassa uani. 2013-imi Naleraq ilaneqaqqippoq. Taamaalilluni inuit isersimasinnaasut amerlitinneqarlutik. Nipilersortartullu Ilulissiakulanngitsut tikisinneqaraangata malunnaataalluartarpoq. Nipilersortartut ataaseq maani sivisoorujummik appisimaarnikuunani Ilulissani tikitikkatsigu unnuaq ataaseq tassani inuit 419 isernikuupput. Ingerlatsisutullumi nipilersortitsisarnerni misigissutsit assigiinngitsut aqqusaagassaasartut Heidip isertuutinngilaa. Nikorfaffeqartarpunga. Taava inuit isigalugit erinarsoqataasut, qitittut, taavalu orniguttarlutik uannut qujasarlutik, Heidi qujanaq taamatut tikititsigavit, nuannisarpugut. Taava assorujorujussuaq uannut isumalerujorujorujussuuvoq aamma suliannut nuannarisannut. Aatsaat iluamik soorlu sukataarusunnerulertarlunga. Nipilersortartut tusarnaariallu ilorrisimaassappata nipi pitsaasoq pisariaqartinneqartarpoq. Heidi Jensenilu ukiorpaalunni nipilersortitsisutut ingerlatsisimalernermini nipinut ilisimasaqalersimavoq. Siullermik nipinut naamik pikkoriffiginngitsorujorujuuara. Taava tassani aamma ataatagaanni nipilersortartullu ilinniarfiginikorujuuakka. Nipi suna qanoq ittunik nipigissaassanersoq, kisianni Nammineerlunga atortut tungaatigut taakkua ilikkanngilakkit kisianni tusaasakka ilorraallannikoorujussuupput. Malugisarpara equngasoqaraangat. Covid-19 peqqutaalluni Naleqqamut isersinnaasut ikilingaatsiarnikuugaluartut Naleqqami nipilersortitsineq unitsiinnarneqanngilaq. Qaammat naanerani maajillu aallartinnerani tassa Marina nipilersoriassooq. Taava taassuma kingorna maajip 7-ani Rikka tikissooq. Taava taassuma kingorna kikkut nipilersussanersut suli pilersaarutiliornikuunngilanga aamma nalunarnikuunermut, Naleraq matoqqanikuugami ullut 14-it coronartoqarnera peqqutigalugu.